kasih adia kanan lain. Tapi kini apa nanta jadi harok nan hanyo di denai surat adia nan denai cintoi indah disangko baraliah pandang. Adia nan memulai, adia nan menyudahi saban apa di antara so di hati. Cinta disanjung-sanjung raso indah kaung kainya tonyo haro indah nyo sampai bamain adia dalam bacinto bagurau dalam bakasih sayang tak kicu adenai malah kironyo tak pada yo gurawan sayang. Dek haro cinta bakarang janji manangguang luko denai jadinyo marato hati batin manangi tania yo de ula cinta nan raso ka iyo. Jiko diinge di kana katiko cinta bajali rasonyo indah kabatuka kasih adia kanan lain. Tapi kini apa nanta jadi harok nan hanyo di denai surat adia nan denai cintoi indah disangko baraliah pandang. Adia nan memulai, adia nan menyudahi saban apa di antara so di hati. Cinta disanjung-sanjung raso indah kaung kainya tonyo haro indah nyo sampai bamain adia dalam bacinto bagurau dalam bakasih sayang tak kicu adenai malah kironyo tak pada yo gurawan sayang. Dek haro cinta bakarang janji manangguang luko denai jadinyo marato hati batin manangi tania yo de ula cinta nan raso ka iyo marato hati batin manangi tania yo de ula cinta nan raso ka iyo.